DPRD Banjarmasin telah selesai melakukan pembahasan revisi Peraturan Daerah Nomor 17 Tahun 2012 tentang retribusi izin tempat penjualan minuman beralkohol. Namun, peraturan daerah tersebut masih belum bisa dijalankan lantaran masih ada aturan yang lebih tinggi di atasnya. Wayah ini, fakta di lapangan semakin banyak ditemukan tempat penjualan minuman beralkohol nang kada berizin. Pemirsa, inilah habar nang selengkapnya. DPRD Banjarmasin telah selesai melakukan pembahasan revisi Perda Nomor 17 Tahun 2012 tentang retribusi izin tempat penjualan minuman beralkohol. Namun, peraturan daerah tersebut masih belum bisa dijalankan lantaran masih ada aturan yang lebih tinggi di atasnya. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin, wayah ditakuni Prima TV beberapa waktu lalu, memadahakan revisi Raperda tersebut sudah dibahas wan dilakukan finalisasi. Namun, sebelum mau diparipurnakan, pemerintah kota ternyata ingin mengkaji wan mengevaluasi kembali untuk mempelajari isi-isi dari retribusi izin tempat penjualan minuman beralkohol tersebut. Sebenarnya evaluasi tersebut kada perlu lagi dilakukan lantaran setiap kali pembahasan SKPD terkait selalu hadir. Politisi Partai Gerindra ini pun menegaskan bila revisi Raperda tersebut sudah final, tinggal menunggu kepala daerah untuk dimasukkan dalam jadwal paripurna. Muhammad Yamin menegaskan, dibuatnya payung hukum ini kada bertujuan sebagai pendongkrak pendapatan asli daerah, melainkan menekan menjamurnya tempat penjualan minuman beralkohol di Banjarmasin, karena faktanya di lapangan banyak ditemukan tempat penjualan minuman beralkohol nang kada berizin. Untuk mendirikan suatu usaha penjualan minuman beralkohol itu, kita angkanya yang kita naikkan, pajaknya kita tinggikan, retribusinya kita tinggikan gitu. Artinya agar dengan pajak, dengan retribusi yang tinggi ini, agar menekan dalam hal menyebarnya atau penjualan ini secara yang tidak terawasi, sehingga kita kalau sudah dengan retribusi yang tinggi ini, pemerintah bisa pengawasannya hanya beberapa titik dalam hal agen suatu minuman beralkohol. Namun kembali lagi, kita berharap juga minuman beralkohol di Kota Banjarmasin ini sudah harus dihilangkan. Muhammad Yamin berharap peredaran minuman beralkohol ini lawas-kelawasan akan berkurang hingga kadada lagi beredar di Banjarmasin.